Prome cualificatorio pa Best of the Best cu ta bay ta Casbon Cup. Casbon Cup cu Gold Coast Cup ta semper ta un di nos sponsornan cu e campeonatonan cu nos ta haci di añas. Nos tin hopi añas ta patronisando hunto cu Casbon Cup. Nan semper a support taekwondo y e eventonan cu nos ta haci. Awe nos tin meneer Vito cu ta bay duna su palabranan tambe. Y e campeonato aki ta e prome campeonato cu nos ta haci pa Best the Best. Manera mi a bisa awor, Best the Best ta un campeonato grandi cu nos tin na ultimo, cu tin varios pais cu ta bin, Merca, Surinam, Corsou, varios mas estado tambe. Por ta nos tin mas paisnan cu lo bin, pero nos tin cu wara confirmacion riba esey tambe. Mi kier desea e pueblo di Aruba, comunidad di Aruba y e team di taekwondo pa ta presente pa wak nos majestuoso evento pa e prome qualifier di Best of the Best. Nos ta wòrdu aserká atrobe dor di Brazil Taekwondo, kendenan pa añas ta organisá nan evento di tur aña den mei i nos ta kontentu atrobe di por a duna un man na nan manera di kustumber. Nos tin varios aña kaba ta duna nan un man pa nan por organisá esaki. Brazil Taekwondo ta hasiendo un tremendo trabou den deporte, den e disiplina di Taekwondo i nos ta kontentu mira e progreso ku ta tumando lugá ku nan Taekwondo en general i nos ta kontentu di wak ku mas hóbennan ta partisipá den e deporte aki. Últimamente bo por a wak diferente e hazañanan ku nan a hasi den eksterior, sakando kara di Aruba i tur esaki ta di aplaudí i nos lo keda duna un man na Brazil Taekwondo ku tremendo trabou ku nan ta hasiendo. Kuantu tempu bosonan tin ta kaba ta apoyá Taekwondo? Bon, si mi no ta ekiboká mas ku dies aña bou di nòmber di diferente di nos kompanianan, pero e último tempunan aki bou di Casbon mes i segun mi mas ku dies aña. I atrobe Brazil Taekwondo ta hasiendo tremendo trabou i nos ta kontentu di por a duna man i partisipá huntu ku nan.